Augustin Salia, bonzour. Bonzour. Ou enn bann responsab de la JSEA, mo krwar tou lekter Maurice Info kone ou aster, parski souvan ou fer bann konferans de pres. Mo anvi vinn lor de size. Zordi, premie size, se par rapor de la CSG. Ena boukou dimoun dir ki, lefe ki bann anplwaye di sekter prive pe pey sa, e ki bann public officers pe pey sa, li pe kree de zanr de travayer dan Moris. Bon, les mo dir ou toudabor, nou, nou dir tou travayer se travayer. Enn fonksioner toudabor, li ena bann regleman bien strik ki aktielman rezi so fonksion dan servis sivil. Enn fonksioner pa gagn drwa fer enn deziem travay. Li depann inikman kom enn salarie lor seki so lanplwayer donn li. Dan lepase, li pa ti pe kontribie pou pansion, le gouvernman ki ti pe kontribie. Kan li ti rant dan gouvernman, pa ti form parti so kondision travay. Apre, le PRB inn rekomande ki li bizin kontribie pou pansion. Dayer, kan li pe kontribie pou pansion, anmemtan, vedir li pe gagn so di. E kan gouvernman finn anons le CSG, nou, seki nou pe kestione ladan, pou mwa, se inpe enn fason pou vinn remet an kestion nou sistem de welfare state. Sa pansion ki aktielman pey bann apre 60 an la, dayer gouvernman inn anonse, pa depi zordi, pa depi yer, inn dir ki li, avek vieisman de lapopilasion, e sa fon la napa pou soutenab. Dayer, le minis inn reanonse ki li pa pou soutenab. Li pa enn langaz ki nou kone zordi sa, hein. Me kan finn anons ki pansion pou ogmante 9000 roupi, apre li pou vinn 13 000 e kelk, apre, le gouvernman trouve ki li pa pou kapav tenir. Alor, finalman, li vinn ek sa sistem de pansion kontribitif la. Me sa, enn mezir ki ti prekonize par IMF, Labank Mondial, hein, depi enn mezir inpe bann politik pou dir bizin privatiz nou sistem de pansion kot gouvernman pe lav so lame avek sa. Savedir pran enn remiz an kestion de welfare state, seki nou pe trouve dayer. Donk, pou mwa, pa krwar ki kan pe anonse dan enn premie tan, se pa zis prive ki pou peye, ki piblik pa pou rant ladan. Pou nou, tousala pa ankor kler. Nou, de sa pansion la mem, nou pa dakor. Nou anvi kone ki le NPF finn fer, li finn la. Le NPF ena osi so fonksion. Li pa form parti dan program gouvernman. Pou mwa, le gouvernman, dan enn tre plim, li vinn dir li pou ferm NPF. E tousala, se bann deklarasion ki finn fer. E nou, seki nou kondane, seki pa fini ena enn dialog sosial, parski nou pe la fer referans a kontribision travayer avek anplwayer. Donk, travayer so bann reprezantan ti bizin ena vwa o sapit avan ki gouvernman anons sa. Alor, mwa, mo krwar ki seki pli grav, mo pe trouv, mwa, kouma dir, enn espes laport ouver pou ki ena enn remiz an kestion de nou sistem de welfare state, setadir pansion iniversel. Deziem kestion, si ou permet mwa, pou nou koz linpak de 15 miliar lor lindistri touristik dan konferans de pres. Mwa, mo vini, enn laboratwar ki ouver. Ena tou bann pasaze pou pas ladan, ki sorti dan ninport ki pei. Eski sa pou ena enn linpak lor servis de lasante, parski ou fer enn konferans de pres, tou dimoun lasante, parski pou bizin laboran, hein. Absoliman. Se enn aeropor ki pou kapav pou 24 lor 24, se kouma dir enn mini laboratwar, kouma dir pe fer enn deziem laboratwar santral, pe al dan Plaisance. Eski sa pou ena enn linpak? Nou kone, pa bliye ki nou pa kapav pran sa an izolasion avek bann mezir ki anonse dan bidze. Dan bidze inn anonse, mintnan, li boukou pli fasil, boukou etranze pou rant dan Moris. Se vre osi ki nou ena enn pilie lekonomi, se le tourism. Kan nou get kantite bann etranze ki rant dan Moris, mo koz an term touris egalman, hein. Epi, nou trouve osi ki ena boukou aktivite ki pe fer dan Moris. Bon, mintnan, sa laboratwar la, li pou ena so linportans, me selman, ankor enn fwa, kan nou get servis, kifer nou met enn laboratwar dan airport ki pou ena tre avek lasante piblik? Sa ki nou anvi ki lasante piblik, nou piblik, nou Morisien, tou bann dimoun ki vini, zot an bonn sante. Nou pa kapav pou anons enn proze danvergir san mem ou pran an konsiderasion ki ou bizin dimoun kalifie pou kapav zer zisteman sa servis la. E se mwa seki mo trouv inakseptab. Ki bann servis, e dayer mwa, mo apresie boukou bann nouvo lopital ki'nn monte. Dayer, li bon, bann bon desizion ki'nn pran, pa depi azordi, hein, me ki'nn pran depi le dernie 10 an, nou trouv ameliorasion de servis. Dayer, mo kapav dir sekter piblik, ena boukou bann servis ki ofer par le piblik, Kardiolozi, par exanp, pa kapav konpare ek sekter prive sa. Seki ena dan sekter piblik. Kolonoskopi. Ena boukou bann servis dan gouvernman, li pli bon ki sekter prive. Dayer, sekter prive mem parfwa li servi sa bann servis gouvernman. Me kisannla ki ofer sa servis la? Pa zis aparey la, li pe opere par bann dimoun. Mintnan, ou pa kapav, bann dimoun la finn la, inn ariv enn moman done, finn fer 35 an, finn fer 40 an, zot osi zot o bor laretret, pa gagn ranplasan. Farmasi, par exanp, bizin dimoun ki gagn formasion. Zot bizin fer swiv enn training de 3 bann lane. Me kouma pou rekrit sa bann dimoun la, kan zot kapav nome vinn full-fledged profesionel? Zot gagn training la. Alor, se pourkwa nou krwar ki, kan ou pe koz ki ou bizin enn servis de sante high-tech, li pa letou met batiman. Li pa letou fer nouvo laboratwar. Li pa letou mont enn batiman pou kapav, dir, anmagazinn bann medikaman. Me li inportan pou met dimoun ki pou bizin zer sa bann servis la. E seki, larezon pou lakel, kan mo'nn konstate ki dan sa bidze la, paramedikal, plis ki 1300 pos inn koupe dan sekter lasante, se lor enn total de 6311 pos ki'nn koupe dan servis sivil. Me tousala, li pou ena enn linpak negatif lor servis lasante ki pou ofer a lapopilasion. E se malere ki se lapopilasion ki pou bizin, kan li al lopital, fer long lake, li pou bizin atann, li pou trouve kan li pe anvi dan X-ray, gagn madam pou fer X-ray, li pou gagn misie ki pou fer sa parski napa bann staff. E apre, li pou sorti lor kisannla, lor bann ofisie, bann frontliners. Me li bon li kone kot problem la ete. Se pourkwa nou pe dimann gouvernman revwar so desizion. Dayer, nou avoy enn let sekreter kabine, nou pe atann enn reynion ar li insesaman. Nou osi ekrir, nou finn ekrir minis finans, nou pa kone kisannla, eski minister lasante la finn gagn zot mo a dir kan zot finn redwir sa pos la, kot problem finn vini, me sinon nou pe trouv enn deteriorasion servis de sante. Pa bliye dan lasante, ena boukou bann madam ki travay, bann mer de fami, zot ena zanfan. Kan nou pe dir nou bizin work-life balance, me kouma nou kapav work-life balance kan ena dimoun, kan mank staff, pa kapav pran konze? Ena pe travay overnight, ou travay lizour, me kisannla pou okip zanfan? Donk, ena enn gro problem de sa kote la. Alor, pou nou, ena enn fristrasion zeneralize dan le servis sivil, mo kapav dir, a la swit sa prezantasion sa bidze la. E la, mo'nn koz, par exanp, dan lasante. E nou koumans santi li. E ofiramezir, si gouvernman rektifie le tir par rapor avek seki inn anonse dan bidze, krwar mwa, sitiasion li pou vinn difisil pou kapav zere. Si mo bien konpran le minis di tourism, setadir bann vwayazer, bann touris pou vinn Moris pou fer enn PCR test dan laeropor, apre pou refer enn lot PCR test dan lotel, donk, pou ena bann mouvman, bann laborantin, bann infirmie pou al fer bann PCR test oubien rapid antigen test. E si bann la pe revinn bann frontliners alafin? Donk, mo'nn tann le minis dir ki, zisteman, ki dimoun Moris, dayer, pa bliye finn gagn bann letid ki'nn fer, hein. Letid inn fer pou dir Moris, an Frans, wi, an Frans, finn ena enn letid ki zot inn fer pou dir ki destinasion Moris, enn destinasion prize, parmi le cinq pei ki pli prize, kwa. O nivo internasional, si, inn dir ki bann destinasion ki plis ki 3 er tan vol, Moris form parti ladan. Dayer, minis inn anonse ki Moris, kan zot dir COVID free dan Moris, dimoun pa interese pou rant dan Moris, se sir. Me li inportan kan ou pe ofer sa servis la. E mwa osi, avek louvertir nou bann frontier, be, dayer nou trouve, hein, kan avion vini, kouma finn gagn bann nouvo ka ankor. Savedir pli nou ouver nou frontier, nou trouv bann tes, ena dimoun li kapav pa prezant okenn sign ki li infekte, me apre nou trouve ki li infekte. Savedir li inportan, ena sa bann kontrol la ki fer deza o depar a laeropor. Me apre, kan nou trouv li negatif a laeropor, kan ena sa period 14 zour. 14 zour la, in between ki arive in between. Donk, konbien dimoun li pe interact with diran so sezour isi? E sa, ena bann problem. Donk, li inportan la osi ki nou ena dimoun, fode gagn dimoun. Donk, pou gagn frontliners ki travay a enn moman done, la, kan ou pe ouver frontier, avion pou koumans roule, me finalman, ki pou arive, se ki bann risk pou kontigne, non? Ankor plis, sa deziem vag ki nou anvi anpese la, li pou kapav vini, nou swete li pa vini. Donk, bizin dimoun. Savedir bann dimoun ki travay, nou donn 15 000 roupi ar zot. La osi, pa ankor dir ki dimoun la. Ena boukou dimoun ki travay, ki zot pa kone pou gagne, pa pou gagne. Me bizin motivasion. Bizin motivasion. Alor mwa, pwin ki mo pe dir, se ki nou bizin personel ki kalifie, ou pa kapav vini fer firefighting. E mo panse la osi, nou pa repet erer ki nou fer avek sa COVID ki rantre la. Pa finn ena enn plan vremem de preparasion, de preparedness plan, pa finn ena kouma bizin. Nou finn fer inpe firefighting. Boukou zafer nou fer move desizion, apre finn fer firefighting. Donk la, mo sir avek sa leson ki nou tire avan la, ki nou pou kapav rektifie li. Me selman, nou bizin dimoun, ankor enn fwa. Tou sela, li pou rezime ki nou bizin dimoun kalifie, nou bizin motiv bann dimoun, nou bizin donn zot zouti, nou bizin osi rasire ki zot gagn tou le mwayin ki bizin pou kapav fer travay la kouma bizin. Alafin de lazourne, zordi nou gagn, par exanp, bann ka dengue plis ki 250 dan Moris. Bann health surveillance officers, bann inspekter saniter, zot ki konserne avek sa direkteman. Me si ou anvi kontrol sa, si ou anvi kontrol sa, ou diminie pos, kouma pou fer sa? Bann la deza pe bizin pran bis, al zwenn bann pasaze partou Moris, al pran disan dan zot lakaz, dan lotel, pran bis ale ek tou zot bann ekipman, ki dimoun pou ale? Inspekter saniter, li, li bizin pran bann exhibit, li al dan enn restoran, li trouve ki ena bann manze ki petet pa selon bann norm, li pou bizin pran sa pou li ale pou al laboratwar, li pran sa, enn inspekter saniter, li gagn motosiklet pou zwenn sa. Wi. Be, finalman, ou bizin donn zouti osi. Ou bizin osi donn zot enn mwayin kominikasion, enn mwayin pou zot kapav sarye omwin bann exhibit. Enn mwayin, kikenn, mo dir ou fransman, enn health surveillance officer pe al dan Floréal. Li marse al tap laport enn kikenn, enn pasaze, enn Morisien ki res dan plin sant Floréal, ouswa enn touris. Li bizin kominik ar li, angle ou franse. Si li pa prezant li, si li tranpe, si li tranpe, so seve inn tranpe, delo pe koule, li pe ale, li pe zwenn boug la. Boug la montre li kart la, be li pena enn dout, ofisie la sa. Li tou, li pe vinn dan motosiklet, kit so motosiklet deor. E sa osi, li pe sarye bann sample disan lor motosiklet. Tou sa normal. Be servis lasante pa kapav roule koumsa. Mo panse, pei la pe progrese, nou pe rod high income economy. Me pa a ninport ki pri. Dernie petit kestion, nou koz boukou bann frontliners, pou terminn lor la, se bann kesier, bann ebouyar ki pa travay dan minisipalite, e si zot bizin gagn sa, Nou ena avoy enn let. E ki le pey, e ki le pey? Nou ena avoy enn let gouvernman, nou dir ki an sis bann dimoun dan lasante e tou bann kategori nou finn liste, nou dir, mo dir enn zafer. Nou lakaz kot nou, nou trouv bann ebouer vini pran nou bann ordir ale. Tou le semenn kom previ. Si bann ebouer pe dir, mo pa dan servis esansiel, mo pa pou fer sa, parski pou anpes zot. Parski apre ki ena amann lalwa avek COVID-19. Okontrer, nou bizin remersie bann la ki finn fer sa. Zot inn aksepte, zot inn fer, zot inn expoz zot. Malgre ena pa finn gagn mask, kouma bizin, pa finn gagn proteksion, zot inn fer travay. Mintnan, mo panse toutafe normal, parski sinon, ki ti pou arive, poz enn kestion, bann ordir ti pou res kot nou, ti pou ena bebet, ouswa ou met lor semin, lisien ti pou fini. Move dezord ti pou ena, move dezord, nou trouv sekter lasante, li ti pou soufer enormeman, e nou piblik ki ti pou pey lepo kase pou sa. Mo bann la inn travay, me toutafe normal ki bizin omwin konpran sa. Mintnan, si sipermarse pa ti ouver, si bann stasion lesans pa ti ouver, ou koumans par sipermarse. Ou dir sipermarse, bann dimoun pou al aste, met mask pou al sipermarse. Bann la finn kesier inn rantre gramatin, 8 er gramatin, travay ziska 9 er diswar. La, mo'nn aprann ki dan sipermarse, bann, pou enn semenn ki zot pa'nn travay la, inn koup zot konze. Li pa korek, li pa normal. Kouma sipermarse ti pou fonksionne? Sa propriyeter la, li asiz so lakaz, li dan biro, li ferme, li. Sa bann sipermarse, bann kesier, bann dimoun ki travay dan sekirite dan sipermarse, zot, zot finn travay laba. Li pa normal ki enn kikenn ki fer sekirite dan sipermarse, li pa gagn sa 15 000 roupi la. Enn polisie ki finn ale, li finn get kart idantite enn dimoun avan li rantre, li dir enn ti kou, li pe gagne, lot la pa gagne. Polisie la bizin gagne, bann ki'nn travay. Mo dir tou dimoun ki'nn travay bizin gagne, ki li prive. E mwa, mo krwar gouvernman, mo'nn tann minis finans, li fer lape lor sekter prive peye. Non, bann la ti bizin peye. Pou zot leker. Parski se bann la ki'nn fer. Zot mont so pri, sipermarse mont so pri diran period konfinnman. Pran 20, 30 poursan. Si sa bann dimoun la pa ti travay, so sif dafer inn monte, dimoun fer lake. E dimoun inn aste boukou, parski krwar pa pou gagne apre. E mwa, mo kapav rasir ou, bann la, kan zot vini, zot amenn zot bann prodwi. Bann prodwi inn vini lor ansien pri. Me zot inn ogmant zot pri, zot inn ankese. Me zot inn ankese lor ledo konsomater. Se poukwa nou gagn 2300 bann ka komersan ki finn abize. Minister Komers inn atir latansion ladsi. Zot inn profit febles dimoun. Me aster, ou gagn larzan, ou ankese bann propriyeter bann sipermarse, me ou pa pey ou staff. Ou pa pey ou staff parski gras ek bann la ou gagn sa. Si bann la pa ti travay, kouma ou ti pou fer? Ou ti pou al lakes la ou? Donk, mo panse li pa korek, ena bann lezot kategori ki'nn travay dan, apar sekter lasante, mo ti pe dir mem dan lopital. Lopital, ou ena dokter, ou ena infirmie, me ou ena osi bann attendant la, ou ena kwizinie. Kwizinie inn travay, catering officer inn travay, prepar manze pou al fourni bann sant karantenn. an sis bann travay ki zot fer, ki nou pe koz de santenn la. Me finalman, zot travay deza mark staff kot zot, ou pa pey zot. Li pa korek. Mwa, mo krwar ki bizin omwin zis. Nou bizin zis, dimoun ki merite, nou bizin donn zot. Radhakrishna Sadhya, mersi boukou. Mersi boukou.